Please, before you marry anybody, especially person wey no get paper, make sure say you find the background, because all these kind people na dem dey come spoil road for people. People wey no get paper now, wey be say dem dey sincere to marry for love, to marry to stay, dem no go see woman wey go carry dem again because of all these kind people wey dey come spoil other innocent people. So my lady or men, before una marry, make una make sure say una investigate well well before una marry, especially when the person go come say the person e dey find something, e no get one thing, and una feel say na that thing make am dey come. I no say make una no marry the person, maybe the person no get document. I no feel say make una no marry am, make una marry, but make una investigate well well before una marry such person. True Truth with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time you just dey dengue post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. So today we wan talk about one sister. Her heart is broken. She's in pains, but I know Almighty God will surely heal her wound. Almighty God will lift her up. Almighty God will make way when there is no way for this lady, because this lady na woman wey get good heart. No be everybody you go do something, e go let you go like that. But she make one statement. She say she leave everything for God. And una remember say Bible talk am say, "Hold your peace, leave the battle for me, I will fight the battle for you." So if God dey fight for person, no go there. If person fight by himself and God fight for person, which one worse pass? That one another question. I use this our sister as a point of contact to enrich other people, both men and women, wey be say they don get broken hearts, that God will heal their wound. This our sister so, na pastor na she marry, and they be Christian. Pastor marry her because of documents. But this our sister, why she bring this story come out? She say she wan use am advise other ladies, make dem be careful. Anyway, mo play her voice record, then we'll come back to the full story. Hello, yes, you have my permission to play the voice record. All right, stay blessed. Hello, my sister too. God bless you. Yeah, you know, I'm still on YouTube. I don't want to do it myself. That is when I pass it to you to do it. You know, the certificate his wife sent to me. I have so many evidence. Evidence, he has a church where he came from. You know, I'm living in France, so he doesn't have document, he has nothing. He was told to leave the country. He is still being in this country is because we did wedding together. We did the church wedding, the traditional in Africa, the court wedding, we did everything. And it's after 1 year in marriage that I got to know the truth. He lied to me from the beginning. So based on what the Bible says concerning divorce, and then that is why I filed him for divorce, of which we are still in the process. So I want to, the way you present it, so you say the pastor in France, so I don't want you to mention his name because of the name on the certificate is different from what he's using here. So I don't really want to get him into the problem. I just want the world to know, especially the ladies in Europe. So many of them has been deceived. Some of them, they are in a deceitful marriage. So what it did to me is a painful thing. So I want you to present it and in a way. So I don't want his picture as well. This certificate I sent to you, I don't want it to be on it. But if you push me hard to do it, I'm going to expose him to and totally to the entire world. So that is why I'm saying to you, you should not post the picture. So I would have sent you my my wedding picture with him and all that. So I don't want to do that now. I'm just waiting for him. If he push me to the wall, I'm going to expose him. So for now, so you call me back, so we'll talk. So you know how to present it. Continue with the work and your work you are doing. I seen your video sometimes. I do listen to your video and all. Continue with it. The Lord bless you. Be lifted up. All right, bye. See am, he say make we no bring the picture come out. Me, I no even make sure him name. But this man na pastor, na France na e dey. How can you do this? When this lady meet this man, he tell am say he never marry. He be single man. Even she too. Na so they come date, they come marry as a Christian, because the man na pastor for France. After they marry finish, now she come post pictures for Facebook. You know, when you newly marry, even if the men no post, we women, we must post, because na wetin our joy, you know. As she just post pictures of their wedding for Facebook, na there calls come dey come o. They say this man don first marry o. She come dey overlook, dey feel say maybe these people dey lie, or maybe na him ex-girlfriend wan try to spoil their marriage. Dem dey write to am, "This man don marry o, na married man you go marry o, this man na married man o." She come dey overlook. And she even call her husband, dey ask her husband say, "I dey hear say you don marry, you don marry." The man continue to dey deny. He say never marry o. "Abeg o, these people wan spoil our marriage o. Na jealousy people. No listen to them o, no listen to them." As a Christian, and this man na pastor, she come dey believe say maybe people wan really spoil their marriage, say na lie dem dey talk. Because how man wey dey preach for altar go come dey lie say he never marry? Until when dem come tell her say, "The man wife will like to talk to you." I say, "Eh?" Before you know wetin dey happen, the man wife send their marriage certificate. They even marry with certificate. He come send certificate come, but she say, "Me, I no publish am, I no go publish am. I go obey wetin she talk." Their marriage now na 1 year. Na dem don take marry. But I still thank God for her life, say e no reach 10 years, e no reach 5 years o. Na 1 year na she take know. Like say na 5 years, 10 years. Women, we no dey too get time. Women time dey pass. Men dey get time. Men fit dey 60 years, e go go marry small girl of 20 if e get the money. But woman, for her to see small boy carry, no matter how e get the money reach, e dey hard. The boy go run. And she sef, her time don pass, she no go fit born. But woman wey dey 70 go fit still born. Man wey dey 70 go fit still born. That's why women time dey pass. But why this man no open up, tell this lady say he don first marry? And you dey preach for altar for church every Sunday, dey preach to people. Wetin you dey preach? Some people go just, that one don make many people no dey gree go church again. Up till now, e still dey France there dey preach. Una dey make many people no dey go church again. Una people wey go dey social media, wey go dey bring una dirty things come out, dey correct una. Una go say na people wey dey social media dey rub the name of God in the mud. What about una wey dey do the thing? Who come dey rub the name of Almighty God in the mud? People no dey gree go church again. You call yourself a pastor, you don first marry. You leave your wife because of documents, you come marry again just to have that documents. But the documents, you no get am. You never quick am get am. You never quick am get am. Because this lady now, e no fit stay with you. When e be say your wife dey write, dey communicate with her that he's my husband, we have been married for many years. Make I even share the date wey dey their marriage certificate o. I no go publish am, make I share the date. Eh? 2003. Okay, 2003. You see am? 2003. No be 2003 me dey see for here so. 2003. You It's so painful wey be say a whole man of God na go dey do this kind thing. Because of say you are a pastor, you wan marry because of document. You no dey even dey think about this woman feelings. Fine, we know say many people need documents to stay. But you for make this woman understand say you don marry before o, or you go find the proper way wey dem take dey get document for country, then you get your own way in a normal way like every other people. Than to come do this lady like this, the worst part of it, you go even go her state, go pay bride price. You pay bride price, you go still do court marriage for France, when you know say you don first marry before. I don't know. Now the document now, you never quick you get am. You just want make you just do am sharp sharp. If you collect the document finish, then you abandon this woman. You come talk say you no get character, you no sabi cook, you no sabi do this thing, not knowing that you get wife. By the way sef, as a man of God, wetin make you leave your wife come alone to France? As a man of God, if you dey go, you carry your property follow body now. You carry your wife along with you. Why you come leave your wife come, you separate? It's, I don't know. Na so una dey do for una ministry. Go just separate yourself from wife. No be husband and wife are one. And you come now, you come marry. You see why social media is very good. Like say she no post am put for social media now. Na so one day you go carry bag, if you don collect document now, you go carry bag go meet your wife. And she come do wife kpem. And this woman na very decent lady. Decent lady to the core. She keep herself. When you say somebody na Christian, this woman na Christian. Truth, if na some ladies, wetin this man do dem so, dem go publish a picture, publish everything for social media, make shame catch am, because you no see shame come take preach again for altar. But this woman say we no do that, that he leave everything for God. She even give me warning, say me I no publish anything. I will follow her word, I will not publish anything. Because she say she wan use am tell other women, other ladies to be careful. Because some men, dem dey come because of your documents. No be say maybe dem wan love you or whatever. This lady now, na just normal lady wey be say correct guy go just come marry. Just come because of documents, come marry somebody. This document, the way people take dey find am, ah ah. As a lady, please, before you marry anybody, especially person wey no get paper, make sure say you find the background, because all these kind people na dem dey come spoil road for people. People wey no get paper now, wey be say dem dey sincere to marry for love, to marry to stay, dem no go see woman wey go carry dem again, because of all these kind people wey dey come spoil other innocent people. So my lady or men, before una marry, make una make sure say una investigate well well before una marry, especially when the person go come say the person e dey find something, e no get one thing, and una feel say na that thing make am dey come. I no say make una no marry the person, maybe the person no get document. I no feel say make una no marry am, make una marry, but make una investigate well well before una marry such person, because this man don already commit sin to marry two women. Because you be Christian, you no be Muslim, and you dey carry Bible dey preach for church. Na don really spoil the name of God, eh? And it's very bad. Anyway, I will leave this video for here. Thank you so much for watching. Wetin una think about this video? Please, make we learn from this our story. And thank you, my lady, for bringing this your story for other people to learn. God will surely bless you, and God will grant you all your heart's desire. Please, my people, don't watch this video without leaving a comment there. Your comment is very, very important. And also share this video. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will change situation of things. If you share this video, you are going to save someone today. You are really going to save someone today. Thank you so much. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. Please, if you have not subscribed to our YouTube channel, consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime I put video. Yeah. Thank you, thank you, and see you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. Our God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will see.